Meic guayna ta gaymei lau thuan. Jeremia 1 tuang 5 khou kumna hy e. Nang hei zaat nunc khou muhzwng sw khang, nang ta nang pui bung khou damclou mak khou rui, ai rui nang ta kadahlou the. Nang ta pualou mak khou rui, ai rui kapahlou the. Jeremia khou Ravguangc lat saloumei hei kaling hakmei lat re twmei aniu ta tiningtowlou e. Mi kiu thu aniu hei suainangna lungc guang tuang hamh e. Aniu ta pualou mak khou rui, Ravguangc aniu ta thay the. Aniu panty lam gaymei kakhou nai e. Khatni kamei ningmei tei lungctang kan khang rui, aniu ta kapah lang patlou the. Ravguangc rui aniu ma khou kungmei tiiloumei zaeng rui, Jeremia kumcna pingrouhna hamhmei thei, biu makmei de twna ninglou bam tu cho? Tiki Ravguangc rui kawmei thu aniu pumtan khou tei hamh e. Katuang ngamv tei aniu khou rui taanc pat khang Ravguangc rui kaw tuang e. Ravguangc rui kawlou kan e thei, kamei rui tiitatlou e. Taanc diumei chwn tiilou e. Khatni kage naimei guay tiilou e. Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Hei mana zat ravcha gay le. Samrikum paruak 9 padum 10 ge seu rau le. Tingwang zat hing si be za a, kaning sing be pi bang da le. Zai kansi be peu zat kachi be a, ma si kami be kou da le. Tingwang zat hing be zat, kahing be zat rang mak le. Kane, hagua hazeu teu be, hangeu teu be, zai kahung be, zai Tingwang zat hangeu teu bui sing be da le zat, ning zat, lung be zat rang le. Pagu ngam, zai pagu ki be zat kanum be zat rang le. Anui pada ge, anui ringting ge, dilang be le zat, ning gay, zai lu gay ra le. Pagu kansi be, zai pagu hulang be ngam zat anui ne. Anui lung ge bam di zai a, anui pagu ningsing zat lutow labui le. Sipou ningsing ne, anui zat, Tingwang zat, hagui be, zai kahung be, zai hagei tanai be bam gu le. King gaymei lena zat tua da le. Mathiu tu thuanc ziu adaw khay e. Kadincham padum 9 gu paren 10 ga hei chiu ziu rau khay e. Nang ningting ni sai, rai ziu rapiu kadin piu lo. Nangniw masan bo khat si tu si sai, ningting bo e. Rapiu tu ping bo tiu bo hei patu ngau rau ziu, ping bo tu dinc bo mak ge. Ngam khatdi pumtan hina tu thin bo kipou tu, ku thu bo ga khai ziu, chakuang thiu ziu, pi di khai bo tu dinc bo e. Pagu wi ga malum khai ziu, paken pangam di bo tu si bo si e. Pagu ngam pari bo, khatdi pagu masan bo tu si khai ziu, rapiu tu aliu ringting gu machun bo pi thiu khai bo ga, ningting paling bo aliu lutow ngam e. Hei bo ningting niw patu chakhwang thiu ziu, khatdi agi manai bo nai, paramba si bo ga zu khai e. Nking khaimei hina tu thuanc kiu de. Mi bing zading sa nu lau thuan. Kani nu Thessalonians 3:1 pi ati ga hiak thang e. Unau ruan ga, nani khou amnudan ga, pukrang bachong ga, barap ga, kazan suak lu ga, luat pi lia langna ani lang kalum thang o. Rikruangmei ruan ding lampui kai thang lang, khat le banang thang lang, pastor khat le rup kathan balu to nu bing hei a, thau lian ga phun ung nu e. Paul dang ga pangkan am lang, bakung tu nu khat le balum sa ja nu to lang, bani ga ani rithoi bathang am nu ruan e. Ani a ani um pastor ruan lang, khat le rup kathan um balu ruan lang, huaini thang lang bakan lou suak cho. Bani khou ningting pangkan khat le karo nu am ga, seba tu ngam lang rikruang khou huaini thang zo. Rikruang chong ding ngam suak ga, kazan suak lang ani rithoi, kalumna bani ting katun thang nu le, pang thang nu tu za e. Bakan rui suak ka, ngai thau nu bing zading suan ka rui.